Kubanje amapolisa amabini kunye nomhlali ngokuphathelene nokuthengisa iintsimbi zexabiso eRhawutini kwaye esisithathu siza kuvela kwinkundla kamantye eKempton Park ngomso. Isebe lobambiswano ngolawulo liyibhengeze njengentlekele imozulu embi edale umonakalo kumaphondo amathandathu kweli. Senibulise emakhaya kanti andambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwemilwesandla. Kubanje amapolisa amabini kunye nomhlali ngokuphathelene nokuthengisa iintsimbi zexabiso zikanokutsho ngokungekho semthethweni eRhawutini. Abarhanelwa baza kuvela kwinkundla kamantye eKempton Park ngomso nalapho beza kujongana nezityholo zorhwaphilizo, ukuthengisa iintsimbi zexabiso ngokungekho semthethweni kwakunye nokuba ngumqobo phambi kwengalo yomthetho. The two senior officers were arrested following investigations into allegations of illicit precious metals transactions, corruption, and related offences. The arrests were effected over the weekend by the team who executed a J50 warrant of arrest. The suspects are expected to appear before the Kempton Park Magistrate Court on Monday, facing charges that may include the unlawful dealing in precious metals, defeating the ends of justice, and corruption. These arrests form part of ongoing efforts by law enforcement to dismantle criminal networks involved in the illicit trade of precious minerals and corruption. Abarhanelwa abahlanu nekurhaneleka ukuba ngabazingeli bemikhombe badutyulelwa ngcolo ngele kudubulwano namapolisa ehluhluwe KwaZulu-Natal. Esisihlanu sibulewe ngethuba amapolisa eqhubova lamazibuko kwaye sifunyenwe sinompu wokuzingela kunye neminye imipu emibini. Amapolisa athi afumene ulwazi lokuba abarhanelwa baza kuba kuhambo luyokuzingela bakwantsasana baye bavala amazibuko emva koko nalapho kuye kwabakho udubulo. Ukanda khona linye ipolisi elithe lafumana umonzakalo koludubulwano. Basemagunyeni eNtshona Koloni bathi balindele imvula emandla kweli phondo kwezi ntsuku zimbini zizayo. Isanuse sezulu sikhuphe isilumkiso semvula nengadala umonakalo ekhatshwa imimoya ebhudla ngamandla. Kanti isebe lobambiswano ngolawulo kuzwelonke libhengeze njengentlekele imozulu embi edale umonakalo kumaphondo amathandathu kweli. Ngamaphondo amathandathu aza kuthi abe kanti abekwa phantsi kweliso lokhozi kweli naza kuthi achaphazeleke zimvula eziza kuna ngamandla zikhatshwa yimimoya ebhudlayo naquka kuwo iNtshona Koloni, iMpuma Kapa, uMntla Koloni, iMpumalanga, uMntla Ntshona kunye neFreyistatha. We have made sure that all the municipalities they activate the joint operation centers, and also we have facilitated the process where we're able to bring the SNDF on board. Abasemagunyeni eNtshona Koloni balindele umyinge ka-90% ukuya ku-100% wemvula kunye nomoya obhudlayo ngamandla kwezi ntsuku zizayo. We have been on standby as community leaders plus ward committees so that if there's any families that are displaced, we can have a plan at a ward level. Asikwazi ukuzilungiselela because of umntasekhaya amanzi into enkulu aza ngasentla apha ngaphezulu ne, and then ke ngoku thina njengoba uyayibona mos indawo yethu bayihleli kanjani, then amanzi ayachoveka aza ngapha ngakuthi and kuloo nto angena ezindlini. Ummandla waseKurha uphakathi kwezona zintlitheke ngamandla. Iqela leGift of the Givers lithe bhazalala kulo mmandla ukuza kunceda abo bashiyeke bengenanto ngelokunceda ngento esiwa phantsi kwempumlo. But for these 3 days I learned to cook in a swart pot system. Because there was no electricity, we haven't got money for gas. We're trying to get to everybody as quickly as possible. Some instances we making use of rope access, pulling things across rivers. We're working together with the South African National Defence Force at the moment in Kuruman, where they are supplying us with one of their helicopters. Indawo ezithile eMpuma Koloni sele zizama ukubuyela kwimeko yazo emva kweentsuku zokufuduswa kwabantu, ukonakaliswa kwendlela kwanokuphazamiseka kwamashishini.
I-National Coloured Congress ithi ayixolanga kwaphela ngokubanjwa kwenkokheli yalo mbutho uFadil Adams, bathi ukubanjwa kwakhe kubakhumbuze ngexesha lalilibi kweli lengcinezelo. Loka-Adams kulindeleke ukuba avele ngoLwesithathu kwinkundla kamantyi eThekwini, nalapho aza kufaka isicelo sebheyili. Amalungu ombutho we-National Coloured Congress athi isenzo sokubanjwa kwelungu labo uFadil Adams sibakhumbuza ngexesha lengcinezelo. These actions remind us of the apartheid years that we thought were behind us. We in no way seek special treatment in terms of the law for Honourable Adams, but request reasonableness, justice and fairness in the terms of the SA law, which would be the expectation of any citizen of the Republic of South Africa. Likewise, Lady Justice is meant to be blind to any external factors and only focused on the merits of the case. Before, in this matter, the state arrived with armed forces to arrest Honourable Adams from Western Cape to KZN court, coupled with a 10-person prosecution team in court, which was widely covered on national news and social media. Lo mbutho uthi anyashiwe amalungelo ka-Adams ngethuba ebanjwa. We will be requesting from the Speaker of Parliament as to whether the PKTT applied for permission to enter Parliament grounds, which was allowed by Colonel Mashele. Whilst Honourable Adams' human rights and constitutional rights have been violated, there has been definitely silence from the majority of parliamentarians, which is concerning and disappointing to say the least. Honourable Adams has raised many fraud cases over the years in the city of Cape Town, dealing with alleged corruption in the city of Cape Town, fleet management, water and sanitation, supply chain management, safety and security, with the housing department's alleged corrupt activities of the construction co, the CANS, that is before the Commercial Crime Court in Bellville. However, the alleged corruption in SAPS that has led to the arrest of various senior figures in SAPS, in our opinion, has resulted in Honourable Adams being dealt with for exposing the Holy Grail. U-Adams uthathwe ngamapolisa eKapa kwindawo ekuhlala khona amalungu epalamente ngoLwesibini, kwaye kulindeleke ukuba aphinda vele kwinkundla kamantyi eThekwini ngoLwesithathu weveki ezayo. Umbutho wamakomanisi SACP uphawule 33 esikhumbuzo seqala lomzabalazo elacinywa igama ngolusuku ngomnyaka ka-1993 uChris Hani. Esi sikhumbuzo sibanjelwe eBushbuck Ridge eMpumalanga, nalapho unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila uthe baza kuthathisa apho kaHani wayegqibelise khona esilwela ulingano. Ngethuba amakomanisi ekhumbula le ndedeba iyalwa de kophukane yokuvika esilwela inkululeko yeli lizwe uChris Hani asebenzise lithuba ukuvakalisa izimvo zawo ngemiba iliqela. Unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayila uthe bengulo mbutho bayasamkela isiphakamiso senkundla yomgaqo-siseko nethe thaca isigwebo sayo kumba wePhalaphala Farm kuphathelene nokujongana nekomiti yokugxothwa esikhundleni sobongameli umongameli Cyril Ramaphosa. We welcome this Constitutional Court judgment on impeachment of the president. I share the impeachment. I share ngoba mayidileya angeke sibe nezakhiwo zakahulumeni yonke into ezabe ithengisiwe. We also believe that in the coming few weeks and months, when accountability is brought to the headphones with the Constitutional Court's ruling on the impeachment of President Ramaphosa, we call on the ANC to embrace full accountability to the people of this country. Waleke ngelithi izigrogriso ezikhutshwe yi-ANC ngakumakomanisi baza kuzibetha ngoyaba kunyulo lomasipala oluzayo ngoNovemba lonyaka, yaye baza kuqinisekisa ukuba olu lonyulo bayaluphumelela. We are contesting elections. We are not going back. We are now defining new relationships with the alliance. Let's honor Comrade Chris Hani by giving him a big victory in the local government election, especially in this province. Wisonge ngelithi
Umzila kaChris Hani sesona sisekelo sabo sokuvuselela kwakhona umbutho we-SACP. Sesematheni umba webholo lasePhalaphala ukanti unobhala jikelele wemanyano yemibutho yabasebenzi SAFTU umnumzana Zwelinzima Vavi thuxhalabile ngemali eyafunyanwa kwifama kamongameli. Everybody is regarded as not guilty until proven guilty. But there is, however, a Section 89 of the Constitution Committee that says there's a prima facie. There is something to answer. And you know what worries us even more, by the way, is not just the 9.5 million rands that has been stashed in sofas. What worries us is the lingering suspicion we have that this money definitely is not coming from the state. It's not coming from the state-owned enterprises. It's not coming out from me and you. We have not reported any 9.5 million rand stolen. It's not coming from robbing any bank. But there is a big suspicion. And here is the biggest worry for us. We think that, and we suspect, and we have a reason to suspect so, that this may have been proceeds from illicit cash outflows. This money was ready to be washed and to be sent back to the mainstream economy for the benefit of the president and the people that may have been working with him. This is to us the bigger crisis we hope that will be investigated by the impeachment committee. Galelekile namhlanje ekseni kwisixeko saseTenerife Spain inqanawa ethe yahlaselwa intsholongwane ihantavirus lenqanawa igaleleke nangona urhulumente waseCanary Island engavumelani kwaphela nokuzinza kwalenqanawa kwesi siqithi kulindeleke ukuba 140 labantu elikhwele kule nqanawa lehle kuyo lijongisa imibombo kumazwe abo. Le yinqanawa apho intsholongwane ihantavirus ithe yaqhambuka khona. Bathathu abantu ababhubhileyo yile ntsholongwane ngokwengxelo yombutho wezempilo kwihlabathi. Basibhozo abathe basuleleka. Lo mbutho uthe wayalela ukuba bonke abakhweli babekelwe ekhusini iintsuku ezingaphaya kwama-40 nanjengoko besemngciphekweni omkhulu. This disease is not COVID, and we have said it many times as WHO. And when we say this, we don't take it lightly. And then, of course, the other issue I'd like to say, which I also indicated in my message to the people of Tenerife, is the risk to the population, to the local population is low. Ukanti ilizwe laseSpain livumile ukuba le nqanawa ifike yothule abantu ukanti urhulumente wesixeko saseCanary Island uthe le nqanawa iza kothula nje yakugqiba iphindele apho ibivela khona. All the passengers remain asymptomatic. The boat has arrived at 6:30 p.m. The entire operation is proceeding normally. And as I said, the first to disembark will be the Spanish citizens, and then the flight to the Netherlands will depart. Umbutho wezempilo wehlabathi uthe waqinisekisa abahlali besisixeko ukuba mancinane amathuba ukosuleleka ile ntsholongwane. There is some mistake in this, or misinterpretation, think that this is the beginning of a severe epidemic or outbreak. I am quite sure that no. The disease has a limit. If you isolate the patients and you treat the patient early, the disease is limited. In Argentina, when this outbreak in the past, the self-isolation of the patient in the house cut the outbreak rapidly. Ukuza kuthi ga ngoku kule nqanawa kusweleke isibini esingabemi baseNetherlands kunye nenkosikazi yaseJamani. Omnye wabo uthe wabhubhela kwisibhedlele saseMzantsi Afrika. Amaqobokazana akwambiyo nazi-triplets uEsihle, uSisipho kunye noSinovuyo Mbiyo bazenzele igama kwidyunivesithi yaseFreystata ngokuthi bathi wejize ngezidanga ezithathu kwizifundo zomthetho ngaxeshanye. Amawele amathathu Esihle, uSinovuyo noSisipho
Ankaba yabo isemthatha kwiphondo leMpuma Kapa bazenzela igama kwidyunivesithi yase-Free State ngokuqwesa kwizifundo zabo zomthetho ngokufumana isidanga kwi-Bachelor of Law kutshanje. So when we were doing our matric, we had a list of courses that we wanted to do, and law was part of them. So we just decided, we knew that we wanted to do the same thing even in varsity. So that's how the decision came. I don't remember a specific moment that we sat down and decided that we are going to do law. Akhange kube lula ke nanjengoko kulindelekile ukufikela kweli nqanaba kwizifundo zabo. First things first, I think when it came to studying, we made sure that we were consistent. So we made sure that we always go to the library. So that was our plan, that every morning we go and study to the library instead of studying at home. And yes, our mother, our parents would call us when we had tests to make sure that we study and we are prepared for our exams. Bayajongana nemingeni nanjengoko besenza yonke into bekunye kwaye oku kuyabanceda ukuphuculana xa omnye ethe wasilela. I wouldn't say we had a competition amongst ourselves. I think for us it was more of teamwork because we used to encourage and support one another. Sithetha nje lamagqiyazana azimisele ukuqhubeka nezifundo ngokwenza i-master's degree kungekudala. Nkosi kakhulu ke Qwathikazi noMamzangwe esindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga leMozulu mna ke bethu igama lam ndikuthabile ke ndiyintswakazi yabaThembu ngokubanzi ke yenjenje iMozulu mbukeli ekhaya siyawuphawula kaloku umfanekiso wokuqala ke nokugxila ngokubanzi kwiziganeko kaloku zemvula futhi imoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika nawe apha ekhaya uyawuthi uqaphele kakhulu uba nokucwenga kamandi kumaphondo kaloku afana apha ko-Free State futhi yonke laa ngingqi yapha koMpumalanga nawo onke nje amazantsi phaa koLimpopo ngokunjalo futhi ngokubanzi laphondo lapha yaKwaZulu Natal thuna kaya masijongile amaqondo okutshisa kaloku ke aphantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala phondo elo kaloku yiMpuma Kapa phaa koMalitswayi Bheka Zidobuse Mthatha kwingekezi kwimpuma kwelaphondo futhi khona inkwankca nokubhudlo qatha kumimo yapha xa bevuka ekuseni ngenxa yakhe ke la 6 degrees kuyabanda kuGompo nje yonke la ntsasa ngenxa kakhona futhi u15 degrees bukele ekhaya baphila ngolu hlobo futhi kwelaphondo lapha kaloku Free State ngamandla kwindawo ezininzi zithanda ukuphakama futhi nakwimpuma kwelaphondo ndawo ezifana phaya koFrankfurt kwasekuseni nangolo maqondo incipha kakhulu phaya efika kuye kaloku la 2 degrees kanti ke futhi benjenje ephondweni ke laphaya entshona koloni kwindawo ezininzi ke emzontsundi wam kumazantsi futhi nempuma phaa kwelaphondo buse-Oudtshoorn kooGeorge naphaya kooBeaufort West Cape agalasi yinkwankca kuyafefa kakhulu xa bevuka ngomso lishumi nje elinesibini kanti ngokubanzi futhi baphila ngolu hlobo kwelaphondo ke laphaya eNorthern Cape phaa kumantla futhi buse-Kuruman Uppington futhi kuyabanda mpela naphaa kwimpuma namazantsi kooPriske ekuseni Diara futhi kubanda kakhulu phaya ngamaqondo anciphe kakhulu ifikela ku-1 ekuseni kanti ke benjenje futhi kwelaphondo mzontsundi laphaya eNorthwest kwindawo ezininzi ke ezizinze kumazantsi nentshona kwelaphondo yonke nje langingqi yapha kooTaung ngoBloemhof futhi kucwenge kamnandi emva kwemini ngomso bevala usuku ko-16 degrees benjenje ke bukelwa mfuthi ephondweni laseGauteng kwindawo ezininzi ke eziphezulu kwelaphondo phaya kooBonkonspruit ekuseni futhi Soweto Alexandra Germiston Pretoria kuyabanda xa bevuka futhi ekuseni ngenxa yakhe kaloku futhi lo 7 degrees ophantsi ekuseni bukele ekhaya xa sinyuka futhi ngokubanzi siphawule ke elaphondo laphaya eLimpopo kwindawo ezininzi ke ezithe zazinza kakhulu ke kumazantsi futhi nempuma kwelaphondo phaya phalaburwa kwasekuseni nazo zonke nje ezo ziphaluka inqele njengephi ngenxa yakhe kaloku la 17 degrees kanti ke mbukeli wam imozulu futhi yenjenje ephondweni ke lasempumalanga kumantla futhi nentshona kwelaphondo phaya ndawo ezifana phaa kaloku koMiddelburg futhi ekuseni nasenqamini kwelaphondo emalahleni kwasekuseni futhi yavakala inkwankca engephi ka-7 degrees vume ekhaya ndiyivale ke ndiyisonge imozulu ke phondo lokugqibela nqaphondo elo ke kuphaya KwaZulu Natal ke kumantle kakhulu phaya koNewcastle ekuseni futhi kwintshona nombindi kwelaphondo phaa koLadysmith kuyabanda ekuseni ngamaqondo phantsi kakhulu ka-8 degrees mna ndikudada kagaga xeshele myoli kamnandi mawethu.